الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou prezans azordi, parey kouma tou le vandredi dan sa ler la, se pou nou get bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki li Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, ki li swa dan Koran, oubien par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs, kan nou pe dir bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou enn selwi ki ena iman, se mo rant dan lapo, mo rant dan leta, se ki atraver sa nom la, mo pli konn mo Kreater, se kisannla. Kouma Ibn Qayyim rahimahullah li dir, kan enn kikenn inn pli konn Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kikenn ki pou pli kontan Allah, se enn kikenn ki pou pli rapros avek Allah, se enn kikenn ki pou ena plis frayer pou Allah, se enn kikenn ki pou gard plis lespwar lor Allah, e ainsi de suite. Kifer? Parski sa kreatir la, sa insan la, li'nn konn kan pe dir li Allah, se kisannla. Kouma li Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone dan Surah Al-Anfal, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Bann mu'min, se bann kan dir zot Allah, se bann ki kan dir zot Allah, zot leker bouze. Kan enn selwi ki ena iman, enn insan pou ariv lor sa nivo la, ser frer, kan eski enn sel ki ena iman, ser ser, pou ariv lor sa nivo la, fode pa nou panse zis fode nou sot lamer. Non. Mo oule par lord Allah ariv lor enn nivo parey, konn Lekreater se kisannla. Konn li Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Ser frer, ser, si mo la azordi, nou dir bien kom enn rapel zeneral, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ولله الأسماء الحسنى, e pou li Allah subhanahu wa ta'ala bann nom pli o, tou sa bann nom ki nou site la, zot retourn ver li Allah subhanahu wa ta'ala. Si mo prezans azordi, san okenn dout, sa bann nom ki pe vini enn apre lot la, mo pe kone se bann nom mo Kreater, e nou finn pran, alhamdulillah, tou louanz pou Allah. Sa nom la, so signifikasion an arab, sa nom la, konbien fwa zot mansione dan Koran, sa bann nom la, zot signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, e answit nou finn get sa bann nom la, antan mwa enn selwi ki ena iman, mo krwayans ladan, lefe ki li fer lor mo iman. Ser frer, ser, sa se bann nom ki nou finn pran, alhamdulillah, avan la dernie fwa ki nou finn zwenn. Kifer? Parski dernie fwa ki nou ti zwenn, de semenn de sela, nou ti pran enn de bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki apel As-Sami'. Nou pou bizin repran enn tipe lor sa nom la pou nou kontign sa ki avek nou azordi. Pou enn moman, ser frer, ser, koupe, pran li bien a ker, o Allah, mo pe tann, mo pe dir, mo pe aprann konsernan twa. Sami'a yasma'u, li vedir tande. Allah subhanahu wa ta'ala dan 45 plas dan Koran, ser frer, ser, li fer nou kone ki ena sa nom la, As-Sami'. Kan nou ti gete, alhamdulillah, nou finn trouve ki le nom As-Sami', Kan li retourn lor non Allah subhanahu wa ta'ala, li pa vedir zis tande, ekoute. Non. Kifer? Parski kan nou get li, wi, As-Sami' vedir tande, enn selwi ki tann tou kiksoz. Osi, nou ti get ansam, ser frer, ser, As-Sami' vedir enn selwi ki konpran. Enn selwi ki konpran. E pli gran lexanp ki, alhamdulillah, nou ti amene, se kan nou mazinn le zour de Arafa, de milion dimoun pe lev lame, sakenn dan so difikilte, sakenn pe demann so kiksoz dan so langaz, Allah subhanahu wa ta'ala tann zot tou e li konpran sakenn parmi zot ki pe dir. Ser frer, ser, le non As-Sami', antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, li vedir osi enn selwi ki reponn lapel, ki aksepte bann dua. Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan bann dua ki li ti pe fer, "Allahumma inni a'udhu bika min qawlin la yusma'." O Allah, mo sers proteksion avek twa kont bann parol, vedir bann dua ki pa et antandi. Sa kan nou tradir li literalman. Parski pou nou, enn selwi ki ena iman, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tann nou, me selman reponn, sa li enn deziem kiksoz. Ser frer, ser, pa dir, Allah pa'nn reponn mo dua, Allah pa'nn tann mo dua, Allah inn tande li. Me selman reponn dua la ki li pankor reponn. Parski tande, mem ou finn demann li, mem ou pa'nn demann li, ou'nn demann avek enn insan, oubien kouma bann non-mizilman, zot al demann avek zot idol, sa osi Allah pe tann zot. Sa osi Allah subhanahu wa ta'ala pe tann zot. Donk nou pa dir Allah subhanahu wa ta'ala pa pe tande, me nou dir Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn reponn. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir, "Min qawlin la yusma'", kont bann dua ki pa et antandi, isi antandi vedir li pa pe gagn repons. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan enn selwi ki ena iman, li pe fer roukou, kan nou leve, nou dir, "Sami Allahu liman hamida." Sami'a, sami'a. Ki vedir sa? O Allah, ekout. O Allah, reponn enn selwi ki fer to eloz. O Allah, reponn sa lapel la, enn selwi ki fer to eloz. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, sa se zis enn ti rapel lor dernie non ki nou ti pran ladernie fwa, kifer, parski le non ki pou avek nou azordi, zot pou ena enn relasion. Li pou ena enn relasion. Donk, bismillah, kouma nou dir, nou mont lorel la, nou get Allah subhanahu wa ta'ala, le non ki avek nou azordi. Mo finn kone, dernie se As-Sami', enn selwi ki tande, enn selwi ki konpran, enn selwi ki finn reponn lapel, enn selwi ki aksepte. Ser frer, ser, le non ki avek nou azordi, se Al-Basir. Al-Basir. Kan nou get sa non la lor tablo, li bon nou dir noumem, nou dir bien, li bon nou dir noumem, ser frer, ser, kan mo pe trouv sa non la, o fon de mwa, mo dir momem, sa se non mo Kreater. Parey kouma sa personn ki kan li debout, li get dan lafis, eski ena non so zanfan lor la? Kan li gete, li resanti enn kiksoz, wi, non mo zanfan inn afise. Parey koumsa mem kan mo pe trouv sa non la, sa o fon de mwa bizin refer enn kiksoz. Se le non mo Kreater, Al-Basir, Alif Lam, Ba, Sad, Ye, Re. San okenn dout, ser frer, ser, apartir de la, nou pou trouv ki Alif Lam, kouma dan bann lezot non, se de let ki nou mete pou fer tarif, pou nou fer enn mo vinn marifa, vedir enn non ki koni. Se de let ki nou kapav retire pou nou explike. Pou nou explike. Vedir nou premie etap, kouma nou abitie fer li, nou pran le non, so signifikasion an arab. Mo anvi get sa non la an arab ki vedir, tir de premie let, Alif Lam. Res le mo Basir, Ba, Sad, Ye, Re. Parey kouma Sami', parey kouma Alim, mo tir trwaziem let, Ye. Mo tir trwaziem let. Parski trwaziem let, se bann let ki vini pou ogmant al-mubalagha, ogmant lexazerasion, pou nou al konpran o fon de sa laksion la. Pou enn konpreansion di mo, nou anlev trwaziem let. Nou anlev trwa let. Alif, lam, ye. Res trwa let. Basara. Be, sad avek re. Res sa trwa let la. Sa trwa let la, ser frer, ser, kan mo get li, li ve dir, dan enn dimoun, se samem ki permet nou pou trouve. Se samem ki permet nou pou trouve. Lavi. Basir, basara yubsiru, se enn mo arab ki ve dir sa organn, sa kalite ki ena dan mwa permet mwa pou trouve. Ser frer, ser, nou pa pe koz lor lizie. Parski ena dimoun ena lizie, li pa trouve. Pran li bien. Ena dimoun ena lizie, li pa trouve. Isi, nou pa pe koz lor lizie, me lor ki nou pe koze? Nou pe koz lor trouve. Basara ve dir trouve. Ain ve dir lizie. Allah subhanahu wa ta'ala, so nom pa vinn avek le nom lizie, Ain. Non. Li vinn avek le nom Basara yubsiru, ki ve dir trouve, Al-Basir. Dayer, nou pou vinn avek li, inshallah, dan kelke minit. Se kwa? Se nou pa poz kestion, me kouma li trouve? Sa nou bizin bien for lor la. Se kwa? Se ki nou krwayans, nou aqida, nou lafwa, ser frer, ser, nou aksepte sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, san nou poz kestion al-kayfiya, kouma li ete. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li trouve, nou pa poz kestion, be kouma? Sa li pa'nn dir nou. Ki li'nn dir nou? Li'nn dir nou li trouve. Donk nou retourn lor pwin ki nou ete, se kwa? Se Al-Basir, ser frer. Al-Basir, ser frer, ser, se sa nom ki fer nou kone ki kan nou get li dan langaz arab, kan li retourn lor enn insan, se sa ki li trouve, lavi. Sa kan nou get li an arab. Or donk, apartir de la, san okenn dout, si sa so signifikasion an arab, pou bizin ena enn relasion avek li kan li vinn avek so signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Me avan tou, nou get so mansion dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la 42 fwa dan Koran. Sa nom la, kan nou get As-Sami', Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li 45 fwa dan Koran. Le nom Al-Basir, li mansionn 42 fwa dan Koran. Lexanp kouma sa ki avek nou, me selman li alafin de sa ayat la. Nou bizin amenn ayat la konplet. Me avan nou pran ayat la, ser frer, ser, vedir mwa lapersonn, kan mo pe lir Koran, kan mo koumanse Alhamdulillahi ziska Minal Jinnati wan Nas, 42 fwa mo pou pas lor le nom Al-Basir, ki pe refer mwa a sa kalite ki mo Rab ena la. 42 fwa. Nou dir bien, ser frer, ser, kifer? Parski nou kapav trouv le mo Basir dan Koran dan bann lezot plas, me li pa ve dir nom Allah. Li pa pe refer a nom Allah. Donk, fer bien atansion. Pa tou nom, tou le mo Basir dan Koran, li pe refer a nom Allah subhanahu wa ta'ala. Non. Ena zis 42 plas, e sa 42 plas la, zot trouv alafin bann aya. Zot trouv alafin bann aya. Li pa neseserman dernie mo, kapav avan dernie mo, oubien deziem avan dernie, me selman li pou trouv zis dan sa trwa ran la, nou pou trouv nom Allah subhanahu wa ta'ala Basir. Kanta bann lezot Basir, li ve dir lavi ki Allah subhanahu wa ta'ala pou amene pou fer konparezon ant enn selwi ki trouve avek enn selwi ki pa trouve. Me sa ki avek nou, se so mansion dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura 2, Souratul Baqara, ayat 233, alafin. Wattaqullah. Wattaqullah. Ena taqwa pou Allah. E answit li dir, "Wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir." Wa'lamu, ilm, kone, kone. Ar kisannla li pe koze la? Li pe koz ar mwa, ser frer. Kan nou pe lir sa ayat la, nou dir noumem, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz ar mwa, pe koz ar nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou e kone, vedir konn enn konesans sertitid ki personn pa kapav bouz twa lor sa konesans la. Ariv sa ki ariv, mo Rab inn dir mwa kone ki sa ki to pe fer, Allah pe trouve. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa fason la, li pe explik nou, ser frer, ser, Eski kapav ena enn kikenn explik nou plis konsernan sa Rab la ki limem? Wi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman li osi li pou atann wahi desann pou li dir nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir limem par dir nou, "Wa'lamu, e kone, annallaha bima ta'maluna basir." Sertennman sa ki to pe fer, sa ki nou pe fer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouve. Parey koumsa mem, si nou get dan soura 3, soura Al-Imran, ayat nimero 15, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 14, li finn koz lor bann fitna, vedir bann tantasion ki ena pou bann dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul hal unabbi'ukum bi khayrin min dhalikum?" Eski mo pa fer zot konn tou sa bann kiksoz ki nou'nn site dan ayat 14 la, sa ki meyer ki sa? Alafin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wallahu basirun bil ibad." Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, kan li dir al-ibad, kan li pe dir abd, enn serviter, fode pa mo panse zis selwi ki dan masjid, fode pa mo panse zis enn selwi ki ena iman. Enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala, se tou sa ki sa Rab la finn kre. Wi, ser frer, ser, si nou get noumem, mwa lapersonn, me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa de lizie, li finn kre sa lizie la pou mo trouve. Eski lizie la pe fer sa travay la, wi, non? An dot mo, lizie la pe obeir Allah, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa de zorey. Eski sa de zorey la pe permet mwa pou ekoute? Eski sa zorey la pa pe fer travay ki Allah finn dir li fer? Eski sa de zorey la pe obeir Allah, wi, non? E koumsa mem, ser frer, ser, get tou bann manm ki mo ena. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa enn nene. Eski sa nene la, kan li finn donn mwa, pa eski pou mo respire, nene la pe fer sa travay la? Eski li dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, sa nene la, wi, non? Ser frer, ser, lexanp li koumsa. Pran li bien. Enn pork. Enn pork. Ayo, dir pork. Me dan Quran mansionn pork. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir lahmul khinzir, ki nou fer, nou aret lir ayat la? Enn pork, ser frer, ser, se enn kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li pou ki fer? Pou manz malpropte. Li fer li, wi, non? Li pe obeir Allah, wi, non? Li pe obeir Allah. Se de la kouma nou pe dir, ser frer, ser, kan nou gete, se nou insan, nou sitiasion pli grav. Nou insan ki nou finn gagn leswa. Kanta sa bann kreatir ki nou finn site la, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, lobzektif, hikma ki li finn kre zot, bann la pe obeir, wi, non? Bann la pe obeir, ser frer. Ser ser, bann la pe obeir, se nou aster. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Wallahu basirun bil ibad." Allah subhanahu wa ta'ala pe get tou so bann kreatir. Ser frer, ser, rod kwin ki ou le, rod plas ki nou oule, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou, wi, non? Li met li bien, wallah, e li, Allah subhanahu wa ta'ala, basirun bil ibad. Tou sa bann kreatir ki ena la, pran depi so premie lesiel pou vinn ziska dan fon later, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv zot tou. E parey koumsa mem, ser frer, ser, e parey koumsa mem dan soura Mulk, ayat 19, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor, wi, kan nou pou lir li, nou pou tradir li, "Awalam yaraw ila tayri fawqahum saffatin wa yaqbid, ma yumsikuhunna illa ar-Rahman." Eski zot pa get sa tayr? Kan nou pran li literalman, tayr vedir zwazo. Tayr vedir zwazo. Si nou get dan signifikasion de bann ki finn interpret bann ayat Quran, zot pou amenn zwazo. Me selman, meyer fason pou konpran Quran, ser frer, ser, se dan arab, dan langaz arab. Kifer? Parski tayr vedir tou kiksoz ki anvole. Tayr vedir tou kiksoz ki anvole. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, 1430 an de sela, enn lepok ki ti ena samo, enn lepok ki ti ena mouton, enn lepok kan sa profet la dir zot dan enn sel lanwit li finn al Palestinn, li al lor setiem siel, zot tou finn soke. Parski kouma to pou vwayaze? Dan sa lepok la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid, ma yumsikuhunna illa ar-Rahman." Eski zot pa get sa zwazo la, sa ki pe anvole dan ler la? Kisannla pe tini sa exsepte Ar-Rahman? Par so pitie, par so pitie, Allah subhanahu wa ta'ala pe tini li. Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la par li dir, "Innahu bikulli shay'in basir." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv tou kiksoz. Wi, ser frer, ser, si mo tradir li zwazo, mo pou konpran, vedir Allah pe trouv sa zwazo la. Me selman kan mo pran li an 2012, azordi mo pe trouv mo fami, mo pe vwayaze, kouma linn rant dan avion, mo'nn fini perdi li. Avion la dekole, li ale 13 000 pie laltitid. Eski mo pou trouv li? Ser frer, ser, me selman met mwa dan avion. Koz avek mo mem aster. Allah pe trouv mwa dan sa avion la, wi, non? Kot mo ete alor? Kot mo ete, ser frer? Get kot sa Rab la finn fini fer nou konpran sa. Par li terminn sa ayat la, par li dir nou, "Innahu bikulli shay'in basir." Sertennman tou kiksoz sa Rab la pe trouve. To panse to'nn pran enn avion, to'nn pran enn astronot, to'nn al lwin, Allah pa pou trouv twa? Zame. Linn fini dir twa tou kiksoz ki anvole, li pe trouv tou. Li pe trouve, kan nou get sa avion la, nou pe trouv so 300 dimoun avek so manm lekipaz, nou pe panse zis zot ki pe trouv ki pe pas dan sa avion la. Erer. Erer. Kone le Kreater Al-Basir, li pe trouv ki pe pas dan sa avion la, ser frer. Oh, donk, to pa oule pran avion la, be pran enn soumarin, to desann alor. Pran enn soumarin, al dan pli fon Mediterane ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala trouve ki pe pase ladan, wi, non? Kot mo ete, ser frer? Kot mo ete? Ki plas ki mo kapav debout? Ki mo kapav pous enn moman, Allah va trouv mwa. Ki plas mo kapav ale alor? Allah subhanahu wa ta'ala dan 42 plas. Nou pran zis trwa. Nou pran zis trwa. Dan 42 plas, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn le nom Al-Basir, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman. Li res li konpran, kan so Rab pe dir li, li pe trouv nou. Ki sa Rab la pe mean par sa? Al-Basir, le mo basara, basir, san okenn dout, li pou vinn avek trouve. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, meyer fason pou nou konn bann nom, bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, limem li finn explik nou konsernan li. Deziem, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou konn konsernan le Kreater. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so prinsip, se ki li finn anvway bann savan pou tini so din, pou explik so din, e parmi bann kiksoz ki zot finn explike, se Koran. Zot inn amenn li kom enn fasilite pou nou azordi, e kan zot pe explik li, ena parmi zot, par exanp, de Ibn Jarir rahimahullah. Ibn Jarir rahimahullah, se kisannla, ser frer, ser? Se parmi bann premie ki finn fer tafsir Koran. Nou dir bien parmi bann premie ki finn fer tafsir Koran. Vedir pran depi Alhamd ziska Minal Jinnati wan Nas, zot explik sa bann aya la. Zot explik sa bann aya la atraver bann lezot ayat Koran, atraver bann lezot ahadith. E explikasion ki amene le nom Al-Basir, li dir Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv tou de sa ki bann la pe fer, vedir pe refer lor tou bann kreatir, li trouv tou de zot bann aksion, pena nanye ki pe pas an kasiet depi li. Li isi, Ibn Jarir rahimahullah, li koumans li, kan nou get li an arab, ofet, li pou pli zoli, li dir, "Wallahu dhu ibsar." Wallah, li Allah subhanahu wa ta'ala, dhu, dhu vedir poseser. Al-ibsar vedir lavi. Li pa pe koz lizie. Fer bien atansion. Li pa pe koz lizie, li pe koz lavi. Li pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li trouve. Allah subhanahu wa ta'ala, li trouve, li trouv sa ki nou pe fer. Pena nanye ki kasiet de sa ki sa kreatir la pe fer. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, se bann ki finn explik Koran. Kan zot pe pas lor sa nom la, zot pe explik nou li dan sa fason la, kot zot pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv nou bann aksion, mem sa ki pe pas an kasiet, e parey koumsa mem, enn parmi ankor bann ki finn explik Koran, As-Sa'di, li dir Al-Basir, wi, se enn hadith. Nou dir bien, se enn hadith. Me li, li amenn li dan enn fason, li finn pran sa hadith la pou nou al konpran. Al-Basir, selwi ki trouv tou kitsoz, mem ki kalite li kapav tipti. Mem ki kalite sa kitsoz la kapav tipti. فيبصر دبيب النملة السوداء في ليلة الظلماء على صخرة صماء. Li pou trouv sa fourmi nwar dan lanwit obskir lor enn ros nwar. Sa fourmi nwar ki lor enn ros nwar, ser frer, ser, dan enn mare nwar, Allah subhanahu wa ta'ala trouv li la. Esey konpran sa ayat la, sa parol la, par nou iman, pa par nou lespri. Sa fourmi nwar la, la, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li, ser frer. Kan mwa mo rant dan lakwizinn gramatin, fodre mo alim lalimier pou mo trouv sa fourmi la, zot inn ariv ziska mo po disik. Fodre mo alim lalimier pou mo trouv li. Be dan sa nwarte ki li ti ete la, la, sa Rab la deza pe trouv zot. Allah subhanahu wa ta'ala deza pe trouv zot. Mwa, fodre mo alim lalimier pou mo trouv li. Ser frer, ser, li kontigne e li dir, ويبصر ما تحت الأرض السبع كما يبصر ما فوق السماوات السبع. Li dir Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv bann kitsoz ki sou sa set later la. Nou dir bien set later, parski nou al lakaz, nou get alafin sourat Talaq, nou kone konbien later ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv sa ki ena anba later, parey kouma li trouv sa ki ena devan li dan lesiel. Ki ena devan Allah subhanahu wa ta'ala lor lesiel? Allah subhanahu wa ta'ala lor so tronn. Otour de li ena bann anz ki pe fer so eloz. Li pe trouv zot. Nou gagn enn lesiel, nou desann, nou gagn deziem, nou gagn trwaziem, nou gagn katriem, nou gagn sinkiem, nou gagn siziem, nou gagn setiem, sa ki avek nou. Nou gagn nou, insan lor later, nou gagn bann ki anba later. Ser frer, ser, sa ki dan fon lamer la, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li, parey kouma li pe trouv sa anz ki devan li laba la. Subhanallah. Mwa, si mo gete, mo kontign gete, ariv enn moman, mo dir, inpe tro lwin, li pe paret inpe tipti la. Li pe paret inpe flou la, hein, parski get sa distans ki ete la. Fini. Sa insan sa. Sa insan. Me selman konpran kan pe dir mwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li trouve, ser frer, ser, se pe fer mwa kone ki sa premie kreatir ki devan li la, pou vinn avek sa kreatir ki pli lwin, ki ena dan fon later la, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv zot parey. Se pa enn kestion de distans pou sa Rab la. Lwin de la. Mwa, insan ki enn problem de distans. Me pou sa Rab la, tou so kreatir, li pe trouv zot parey. Ser frer, ser, be ki kalite trouve sa Rab la pe trouve? Ki kalite trouve sa Rab la pe trouve? Se pou sa, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li finn kone Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom se Al-Basir, so signifikasion, li pe vinn lor trouve, lor lavi. Allah subhanahu wa ta'ala finn met lanfaz lor sa nom la 42 plas dan Koran. E nou finn trouv bann savan kouma finn explik nou sa nom la, dan ki fason Allah subhanahu wa ta'ala pe trouve. Ser frer, ser, ki lefe sa fer lor mo iman? Kouma mo viv avek li? Kouma mo bizin resanti li, mwa lapersonn, kan mo pe viv lor later Al-Basir? Mo oule vinn enn personn ki, ofet, mo pa bizin sit nom la pou mo al rapel ki se Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir. Me selman mo fason de viv pe fer mwa kone ki, ofet, mo rekonet mo Rab se Al-Basir, pe trouv mwa. Premie, ser frer, ser, ena lasertitid ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li, ki permet li pou trouve. Li ena sa kalite la dan li. Ena sa sertitid la dan mwa. Mo Rab, li trouve, enn pwin se tou. Kouma nou finn dir o koumansman, pa vinn sa kalite dimoun ki fer ta'wil. Vedir nou pou bouze, nou pou rod poz bann kestion, nou pou amenn interpretasion, parski mo lespri pa pe konpran. Ki nou pe rod dir, kan ou dir koumsa, be Allah li trouve, be kouma li trouve? Be Allah subhanahu wa ta'ala, ki'nn dir nou? Li'nn dir nou li trouve. Eski li'nn dir nou kouma li trouve? Be kouma nou kapav poz sa kestion la? E si nou oule poz kestion la, be kisannla ki nou atann pou kapav reponn nou? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li trouve. Li pa'nn dir nou kouma li trouve. Azordi zour, enn kikenn kapav poz kestion, eski Allah trouve? Nou dir li, wi, Allah trouve. Be si li amenn enn deziem kestion, be kouma Allah trouve? Nou dir li, be kouma nou pou kapav dir twa sa? Limem li pa'nn dir nou sa. Donk, pou enn selwi ki ena iman, sertitid ki nou bizin ena, al-yaqin dan kwa, ser frer, ser, se ki mo Rab li trouve. Kifer? Parski limem li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dekrir li koumsa. Li fer nou kone li trouve. Kisannla kapav pli konn Allah ki limem? Kisannla kapav pli dekrir Allah subhanahu wa ta'ala ki li? Lekreater, li finn dekrir limem. Si li dir nou li trouve, ser frer, eski li pou rod fer nou, li pou dir nou enn kiksoz pou nou al konpran lezot kiksoz? Donk, ena sa sertitid la. Allah subhanahu wa ta'ala, li trouve. Ser frer, ser, nou kontign kan nou dir sifat, kalite lavi. Vedir kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala li trouve, se pa enn mankman depi sa Rab la, me se laperfeksion. Wi. De la, ser frer, ser, retourn lor nou dernie non ki nou ti pran, As-Sami'. Sa de la koumans vinn ansam aster. Sa de la koumans vinn ansam. As-Sami', selwi ki tande. Al-Basir, selwi ki trouve. Kan nou pran sa de la, nou met ansam, ser frer, ser, fodre pa mo panse ki kan mo Rab ena sa de non la, vedir mo Rab ena sa de kalite la, se enn mankman de mo Kreater. Lwin de la. Okontrer. Okontrer, se de kalite ki montre nou perfeksion Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan li pe dir nou, par exanp, dan soura 6, soura Al-An'am, ayat 50, kan bann profet pe averti zot pep, alafin Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul hal yastawi al-a'ma wal basir?" Amenn nou a reflesir la. Eski enn selwi ki pa trouve avek enn selwi ki trouve, yastawi, zot parey sa? Afala tatafakkarun, be to pa reflesir? Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek bann kafir. Atraver bann profet, kan zot pe rapel zot pep, kan pe dir zot koumsa, be enn selwi ki trouve avek enn selwi ki pa trouve, eski li parey? Definitivman, li pa parey. Kisannla ki pou ena plis lavantaz lor kisannla? Enn selwi ki trouve pou ena plis lavantaz lor enn selwi ki pa trouve. Si enn selwi ki trouve, walillahil mathalul a'la. E pou Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Nahl, ayat 60, pou Allah subhanahu wa ta'ala pli gran lexanp. Be si mo Kreater li trouve, san okenn dout, li pou ena priorite lor tou bann kiksoz. Si parmi bann kreatir, enn selwi ki trouve, li ena enn lavantaz lor enn selwi ki pa trouve. Be si Kreater la mem trouve, alor, ki kalite plis lavantaz li pou ena? Donk, ser frer, ser, se pa enn mankman. Depi Allah subhanahu wa ta'ala, parey koumsa mem, dan soura 11, ayat 24, soura Hud, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mathalul fariqayn." Lexanp sa de group la, kal a'ma wal asam. Kouma enn selwi ki pa trouve avek enn selwi ki pa tande. Wal basir was sami'. Vedir dan enn parti nou gagn bann ki pa tande, bann ki pa trouve, laba nou trouv bann ki trouve, bann ki tande. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hal yastawiyani mathala?" Nou trouv hadis la kapav, nou kapav konpar zot. Enn parti, mo gagn enn group, zot pa trouve, zot pa tande. Lot parti, mo gagn bann ki trouve, ki tande. Eski sa de la kapav fer zot vinn ansam? Kifer, ser frer, ser, kouma nou finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn sa bann lexanp la, e kouma nou ti dir, le nom Al-Basir isi, li pa pe refer a Allah, me li pe refer a sa kalite de enn personn li trouve la. Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn li pou nou al konpran ki, ofet, kan nou ena enn Rab ki trouve, ser frer, ser, se pa enn mankman depi li. E nou ranferm le tou, nou anglob le tou. Wi, nou pena ayat la avek nou, me selman nou not li, nou al lakaz, nou chek li dan soura 19, soura Maryam. Dan soura 19, soura Maryam, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn, "Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya." E rapel listwar de Ibrahim alayhis salam, ki ti enn profet, ki ti enn veridik. "Idh qala li abihi", kan li dir avek so papa, "Ya abati, o mo papa, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a?" O mo papa, kifer to ador enn selwi ki pa tande, enn selwi ki pa trouve, enn selwi ki pa profit twa nanye? Ibrahim alayhis salam pe amenn so papa reflesir. Sa idol ki devan twa la, o mo papa, li pa tande, li pa trouve, ni li pou profit twa kiksoz. O donk, ser frer, ser, kan nou get noumem nou dan sa sosiete ki nou reste la, get tou bann lezot kan pe ador zot, sa ki zot apel zot Bondie. Eski Bondie la pe tann zot? Zot vini, zot koz dousman, zot koz for, me li pa fer okenn lefe. Pa fer okenn lefe, parski ros sa, li pa pe tann twa. Kan tandi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn tann so bann sahaba pe elev lavwa kan pe fer mansion nom Allah, li sorti dir zot, bes zot lavwa. Bes zot lavwa. Sertennman zot pe invok enn selwi ki tann tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala tande, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala trouve, wi, non, ser frer, ser? Sa de kalite la, eski se enn mankman sa oubien se enn perfeksion? Se enn perfeksion dan nou Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala, li trouve, ser frer, ser, sa se nou krwayans. Wi, mo Rab, li trouve e li tande. Kouma nou pa kone, me selman mo ena sertitid ki mo Rab, li trouve, e sa de kalite la montre mwa ki vreman sa se enn Kreater. Parski sa de kalite la, kan pena li, se enn mankman dan enn kikenn. Se enn mankman dan enn kikenn kan li pena li. Ser frer, ser, avan ki nou pran sa ayat ki avek nou la, nou pran enn lexanp. Nou pran enn lexanp pou nou konpran li, parski kan nou pou get sa ki finn, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Soura 42, ayat 27, Soura Shura. Lexanp ki avek nou se, mo pe asize, mo zanfan pe zwe devan mwa. Mo pe asize, mo zanfan pe zwe devan mwa. Mo pe trouv li, wi, non? Mo pe trouv li. Enn moman done, li koumans tourn anplas. Non, li tourn anplas la. Fer koumadir enn tourbiyon. Mo dibout, mo gete, ki pou ariv mwa? Ki pou ariv li la? Li pou tonbe, wi, non? Nou pou kone li pa pou dir so latet vire, li tonbe enn kout. Donk, kouma li koumans vire, ki mo fer? Mo fini al aret li. Eski, ki kiksoz ki permet mwa pou al aret li la? Parski lefe ki mo pe get li, mo pe trouv sa aksion ki li pe fer la, to pou al tonbe la. Mo aret li. Sa mwa insan sa. Sa mwa insan. Ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou la. Parey kouma la, kouma ariv le 1er zanvie, kouma mo rant dan travay, le 3 zanvie, konze fini, bourzwa vinn avek mwa, dir mwa sa enn an to travay, wi, inshallah, si mo ankor vivan mo travay. E la, to lapey enn an. Li poz sa lor latab, li ale. Mo lapey enn an, ziska desam, avek mo 13em mwa tou ladan, li donn mwa sa le 1er zanvie mem. Ser frer, ser, kan ariv out, septam, mo figir kouma ete? Mo mem dimoun, dan vandredi kan kwi enn bon ti repa, sipa mo'nn al aste enn de yople lakaz, nou'nn manze. Enn kout koumsa, mo'nn aste enn yople, parski inn fek kwi enn manze. Mo mem dimoun, dan mo lakaz, si mo'nn al dan sipermarse, si mo'nn pran sis yople, kouma mo amenn lakaz, li fini. Mem fami la, pa enn lot fami, nanye la. Kifer sa? Parski li dan natir dimoun, kan li ena kiksoz la devan li, ki li pou fer? Li bizin li. Li dan natir dimoun. Kan ena sis yople, vedir bizin manz sis yople. Kan ena enn yople, konbien bizin manze? Enn sel. Sa insan sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li amenn sa fason la pou nou al konpran konsernan nou rizq. Get ki li dir nou dan Soura 42, ayat 27, "Walaw basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Si Allah subhanahu wa ta'ala, le zour ki nou pran nesans, li donn nou nou rizq, ti pou ena dezord lor later. "Walakin yunazzilu biqadari ma yasha." Me selman li desann li, li donn nou li tigit tigit, nou nafta, nou dezene, nou dine. Get selman kouma Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa ayat la, ser frer, ser. Li dir, "Innahu bi ibadihi khabirum basir." Sertennman, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li khabir, li gagn tou bann khabar, tou bann informasion, e ki li dir, basir, li trouve. Nou kapav poz enn kestion, be ki relasion ena rizq avek trouve? Ki relasion? Se ki kan li pe get nou, fason ki nou viv lor later, sa Rab la, li pe kone kouma nou ete, wi, non? Li kone, ser frer. Se pou sa ki li fer, "Yunazzilu biqadari ma yasha." Li desann sa manze la tigit par tigit. Li desann sa manze la tigit par tigit. Ki kiksoz finn permet sa Rab la? San okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li deza konn tou kiksoz, ser frer, ser. Me selman isi, li pe amenn sa kalite ki ena dan li ki apel Al-Basir la, sa non la, pou ki sa insan la, li al konpran, vedir, get kouma sa Rab la pe get mwa. Li pe get mwa enn fason ki li konn ki pou ariv mwa pli devan. Zis sa so regar sa. Zis par get mwa. Parey kouma mo get mo zanfan, letan li pe tourne, mo pe kone li pe al tonbe, wi, non? Be si mwa insan koumsa, be ki kalite sa Rab la pe get mwa alor? Ki kalite sa Rab la pe get mwa? Nou kontigne, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala parey dan Sourat Taghabun, kan li pe dir, ayat 2, "Huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min." Allah subhanahu wa ta'ala, se limem ki finn kre nou, ena parmi nou, parmi zot ki krwayan, ena ki pou rezet sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir, me selman sa Rab la, li terminn ayat la par li dir, "Wallahu bima ta'maluna basir." E Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey bien, pe get bien sa ki to pe fer. Bann amal ki to pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala pe gete. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan soura 17, soura Al-Isra, ayat nimero 17, "Wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh." E komie bann pep avan zot, apre Nouh alayhis salam, nou finn detrir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira." Li sifi ki to Rab, li konn bann aksion ki to pe fer kom dezobeisans. Li sifi sa. "Wa kafa bi rabbika." Li sifi sa Rab la, bann aksion ki nou pe fer. Tousala, ser frer, ser, kan li pe dir nou Allah subhanahu wa ta'ala khabir, dayer se enn parmi bann non ki pou vinn avek nou, inshallah. Me selman isi se Al-Basir, vedir sa Rab la zis pe get nou, pe trouv direksion ki nou pe pran. Sa Rab la zis pe get nou, li pe konn ki bann kiksoz ki nou pe antame, ki bann kiksoz nou pe fer, ki li swa parmi bann bonn aksion, ki li swa parmi bann dezobeisans. Se pou sa, pou enn selwi ki ena iman, kan li kone ki so Rab pe trouv li, sa bizin devlop enn laont pou li, kan li pe komet enn pese. Wi, ser frer. Kan ariv sa moman ki mo pe al komet sa pese la, mo dir avek momem, personn pa pe trouv mwa. Koz avek mwa. Dir momem, personn pa pe trouv mwa. Pa bizin kriye parski bann la pa tann nou. Anmemtan selman dir, eksepte Al-Basir. Pa dir eksepte Allah. Non. Dan sa moman la, kan mo'nn ariv, vedir mo'nn fini ferm laport lasam, mo'nn fini alim laptop, mo'nn fini met devan mwa, mo'nn fini ariv dan plas la, mo'nn fini tir kas la, mo'nn fini ariv dan sipermarse, ninport kot sa ki mo pe al dezobeir Allah, kouma andan mwa mo pe resanti, kisannla ki pou trouv mwa la? Kouma sa mo fini rant dan sa leta la, kontign parol la selman. Dir kisannla ki pou trouv mwa la. Answit dir, eksepte Al-Basir. Eksepte Al-Basir. Parski kouma li pe trouv sa anz ki devan li la, koumsa mem li pe trouv mwa pe fer sa bann aksion la. Answit, gete si pa mo pou kontign aster. Answit, gete si pa mo pou kontign laksion ki vinn apre. Parey kouma li pe trouv sa anz la, ser frer, ser, ki devan li la, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa sa aksion ki mo pe fer la. E parey koumsa mem, sa ogmant nou bann bonn aksion. Sa pou ogmant nou bann aksion. Kouma? Kouma? Se kan Jibril alayhis salam vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, "Ya Muhammad, fa akhbirni anil ihsan." O Muhammad, fer mwa kone al-ihsan se kwa? Al-ihsan, ser frer, ser, se enn de bann kalite ki reki depi enn selwi ki ena iman. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek Jibril alayhis salam, "An ta'budallah," to ador Allah subhanahu wa ta'ala, "ka'annaka tarahu," koumadir to pe trouv li. Wi, ser frer, ser, esey met nou dan sa leta despri la. Kan mo pe debout dan salat, mo pe debout dan namaz, met mwa dan sa leta despri la. Kan mo pe fer Allahu Akbar, Allah pe trouv mwa la, mo devan li la. Mo devan sa Rab la la. Kan mo dan roukou, dir momem mo pe fer roukou devan mo Kreater. Kan mo dan sizda, dir momem mo pe prostern mwa devan mo Kreater. Fa in lam takun tarah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou pa pe kapav fer sa kalite la, fer koumadir, fa innahu yarak, sertennman li, li pe trouv twa. Premie parti de sa hadith la, se kwa? Fer koumadir to pe trouv Allah. Me deziem parti la, se pa fer koumadir to pe trouv li, me kone li pe trouv twa. Kone li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki to ador Allah koumadir to pe trouv li. E si to pa kapav, kone li pe trouv twa. An dot mo, ser frer, ser, ninport ki aksion ki mo pe fer, sa bonn aksion la, kan mo'nn leve omilie lanwit, kan mo'nn leve omilie lanwit, ninport ki aksion mo finn fer, kan mo pe dir enn Subhanallah, sa ki akote ar mwa la pa'nn tann mwa dir sa, me selman dir momem, Allah inn trouv mwa inn fer sa. Ki pli gran trankilite ki sa? Kan mo'nn leve dan lanwit, mo pe fer namaz, pa bizin mo vini, mo dir bann la, ayo, mo somey, mo'nn leve depi 3h30 zordi. Pa bizin personn kone sa. Li sifi mo kone Al-Basir inn trouv mwa, wi, non. Ki mo bizin, ser frer? Al-Basir inn trouv mwa fer sa zefor, kit mo lili. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Zot kit zot plas dormi, zot al invok zot Rab avek imilite. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou. Se de la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala ta'lamu." Enn nafs li pa konn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou li kom rekonpans. Se ki ayat, ser frer, ser? Se ayat ki trouv dan soura 32, soura Sajda. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, pa zis net debout dan namaz dan aswar, me selman li pe pran nou depi nou kit nou lili, sa Rab la pe get nou. Pe get sa zefor ki nou pe fer la. Sa somey la kan bien trape, sa Rab la pe get sa zefor ki nou pe fer la. Kan mo pe leve, ser frer, ser, dir mo mem, Al-Basir pe trouv mwa. Mo pa bizin plis ki sa, kikenn pou trouv mwa. Pou nou termine, ser frer, ser, lor le nom Al-Basir, kouma nou ti dir, dernie nom ki nou ti pran, se As-Sami'. Sa de nom la, zot pou vinn ansam dan plizier plas dan Koran. Sa de kalite la, kan nou kone nou Kreater ena li, se pa de kalite ki montre nou, eksepte ki mo Rab a laperfeksion. Si sa pe montre perfeksion mo Rab, an dot mo, sa de nom la kan vinn ansam, eksepte ki li pou bizin ena enn lot lefe lor mwa. Sami'un Basirun, an premie, kan mo get dan soura Al-Mujadala, soura 58, ayat nimero 1, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, inna Allaha sami'un basir." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pe tann sel ki pe fer konplint konsernan so misie. Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout sa konversasion la. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou, li trouv tou. Ser frer, ser, kan nou ti pran le nom As-Sami', nou ti trouv ki sa ayat la, li finn desann par enn evennman ki ti pas dan lasam Aisha radiyallahu anha, ki li, Aisha radiyallahu anha, li enn distans isi, kapav kot laport tro lwin. Li pa tann sa madam la ki pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala lor setiem siel, ser frer, ser, li tann sa madam la ki'nn dir. Sa Rab la lor setiem siel, li tann sa madam la ki konplint pe dir. Pa zis li tann li, li'nn terminn ayat la par li dir Basir, e li'nn trouv zot. Li'nn trouv sa konversasion la, li'nn tann sa konversasion la. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser. Ki kiksoz mo kapav dir, mo'nn koze dan enn marenwar, mo'nn trankil. Allah inn trouve, wi, non? Allah inn trouv mwa, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala inn tann mwa, wi, non? Li'nn tann mwa, ser frer. Kalite kreater sa? Ki plas ki mo ete lor later ki Allah pa'nn trouv mwa alor? Ki parol ki mo'nn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn tande? Avan dernie ayat ki avek nou, ser frer, ser, se dan soura 22, soura Al-Hajj, ayat 61, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn lor bann aksion ki li fer, ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. Sa se parski Allah subhanahu wa ta'ala limem ki fer lanwit rant dan lizour, se limem ki fer lizour rant dan lanwit, vedir li fer enn vinn apre lot. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lakreasion. Answit li dir, وأن الله سميع بصير. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou, li trouv tou. O Allah, to pe koz lor lakreasion, me kouma enn sel kout to net sanze? Non, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, nou kone ki enn fatha pa vinn par azar dan Koran. Enn waw pa vinn par azar dan Koran. Si sa se bann let, zot pa vinn par azar dan Koran, non nou Kreater pa pou vinn par azar dan lafin enn ayat. Kifer? Li pe koz lor lanwit, lizour. Lizour la pe vinn apre lanwit. Lanwit la pe vinn apre lizour, zot pe ale koumsa. E Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn ayat la par li dir, li tann tou, li trouv tou. An dot mo, o twa, selwi ki ena iman, kan to pe lir sa ayat la, kone aksion ki to pe fer lizour, mem to fer li dan aswar, Allah li tann tou, li trouv tou. O twa, selwi ki ena iman, parol ki to pe dir lizour, midi to pe lev to lavwa, to pe dir, kan to pou dir li minwi, dousman, Allah pou tann twa. Allah pou tann twa. Se pou sa ki li'nn terminn sa ayat la par sa de nom la. Fodre pa mo panse, wi, lanwit, lizour, fer nwar, fer kler. Me selman fer nwar, fer kler, sa pa vinn okenn diferans, pa amenn okenn diferans, pa amenn okenn difikilte pou sa Rab la, li tann nou, oubien li trouv nou. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa ayat la, ser frer, ser, par sa de nom la. E dernie ayat ki avek nou, dernie ayat ki avek nou, ser frer, ser, konsernan sa de nom la, se dan soura 31, soura Luqman, ayat nimero 28. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma khalqukum wa la ba'thukum." Pe koz avek mwa la, pe koz avek mwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek mwa, pe dir mwa, konn to Kreater. "Ma khalqukum wa la ba'thukum illa ka nafsin wahida." To kreasion avek to rezireksion, li koumadir enn sel nafs. Nou, nou pe trouv ki de nos jours, si nou pou fer enn statistik, nou pou sey kont enn kout konbien dimoun ena, konbien dimoun finn ena, konbien dimoun pou ena, nou pou gagn de milyar, de milyar, de milyar. Be tou sa milyar ki nou pe panse kapav ena la, zot kreasion, koumadir, al enn kre enn sel dimoun sa. Get sa, Rab la, li pe koz konsernan li la. Se pa mwa zordi ki'nn dir sa. Li trouv dan soura 31, soura Luqman. An dot mo, 1400 an de sela, sa Rab la inn fini dir nou sa. Li pe dir nou koumsa, tou sa dimoun ki to pe trouve la, koumadir Allah inn kre enn sel dimoun sa. Li pa difisil pou li sa. Be kan demin li'nn mor, si ena pou refer li leve, koumadir li pe fer enn sel dimoun releve. Be li pou difisil. Kan demin to'nn mor par bom, kan demin to'nn mor, rekin inn manz twa, kan demin to'nn mor, inn anter twa arister, inn anter twa dan kabal to mama, to'nn lager pou gagn sa kabal la, non, inn bizin anter twa bor marsan, li pa fer okenn diferans, va. Li pa fer okenn diferans. Pou bizin lev twa koumadir enn sel dimoun mem. Ki to ankor pe lager kabal to fami. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ka nafsin wahida," koumadir enn sel nafs sa, to pou releve. Me selman sa ki avek nou, ser frer, ser, se terminezon sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha sami'un basir." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou, li trouv tou. Ou Allah, to pe koz lor kreasion, to pe koz lor rezireksion. Ok. To'nn dir nou koumadir enn sel nafs. Me ki relasion li ena avek tande, trouve? Ser frer, ser, sa Rab la, sa ki pe fer nou konpran, par li'nn terminn sa ayat la, par sa de non la, se ki pou li tann nou, dimoun, pou li trouv nou, koumadir li pe get enn sel dimoun, li pe tann enn sel dimoun. Subhanallah. Tou sa dimoun ki ena lor later la, tou aksion ki zot pe fer, sa Rab la, koumadir li pe get enn sel dimoun, li pe servi enn sel dimoun. Tou sa dimoun ki ena lor later la, tou sa travay ki sakenn pe fer la, koumadir sa Rab la pe get enn sel dimoun pe fer aksion. Se pou sa ki li terminn sa ayat la par sa de non la. Li finn koz lor lakreasion koumadir enn sel dimoun, li finn koz lor rezireksion koumadir enn sel dimoun, e li terminn sa ayat la pou li fer nou kone, e sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li trouv tou. Kifer? Parski, o twa selwi ki ena iman, to panse to pe fer enn aksion, lot la pe fer enn aksion lekontrer de twa dan tel plas. Li pe koz angle, lot la pe koz ourdou, lot la pe koz sinwa. Tousala, tousala, koumadir Allah pe ekout enn sel dimoun. Tousala, koumadir Allah subhanahu wa ta'ala pe get aksion enn sel dimoun. Ser frer, ser, pena pli gran deskripsion pou fer nou konn nou Kreater, eksepte sa ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone konsernan limem. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.